Ne. Ajde, Puka! Ajde, lepo. Puka! Lepo, ajde. Ajde, lepo. Čupo sam koš. Ajde. Bravo, Gabe, bravo Matija! Bravo Kenda! Bravo Kenda, bravo! Bravo Kenda, bravo Ado! Dobra Blaško žoga! Prvi polčas smo začeli odlično, v tekmo smo stopili tako, kot smo se zmenili. Takoj smo zabili gol, nato še enega. Imeli potek igre, nadzorovali potek in zasluženo na koncu odšli na odmor s prednostjo 2-0. Bravo Gabe, bravo Senad! Ado! Pet Gabe! Pet za žogu! Bravo Marko, bravo Gabe! Utke! Bravo Šina, bravo Senad, bravo Marko! Joel, Tibi! Joel! Bravo, Gabe, bravo! Ajde, mnogo se... Vidi, Ado je stavio na štangu. Bravo Senad! Bravo Kenda! Bravo, Jana. Bravo Adis, bravo Matija, bravo Senad! Drugi polčas smo nadaljevali tako kot prvega, nasprotnika smo agresivno napadali, nismo jim pustili priti do žoge, vodili smo potek igre in dosegali kar nekaj zadetkov.